Kardom don marli pinini li puthor bang thola nali tum kaching hon mate kilang bom channel Karbitich 2.0 along la pen aprang se kadu kavela ni li video kilang ara don pasta me ni len pen Kardom pajrik lo Kardom la pen on kilang bom nali tum la Karbitich 2.0 channel long sa kimi lang pole subscribe ikta la pen adung head bell arjanda dui dakta ber ponik dedra olong se no la pulte munan pe ni li kapre la son important video le ablos tamen ale ta mobile on ale da pranya fan lo la pen nili pranisi community long ta nili aku question mate arjulana li tum bhana li tum dak na vote nang pidun la thema dak bangke phansi giveaway bang pining pulo lasila bangke kelong bangke phansi nili pipo lasinali tum kaan ma la so video share un share thala pen 1k nang pe pleng 1k bang playing da pom mate nang li tum nang pe pleng don sarara ol la pal nang li tum la so giveaway bang long po la pen non malam nili dak theglong tengte views ta kom hoy nili patumi video long da pulo la si nali tum kelang bang tong ning dog de ne mate ko son ne la bang protected lo la views bang do ave bang mo ka pregalam no nas nali tum jang se give away naing polte 1k na be plan do ni go nali tum la pen nili give away sta me bipo la pen pinia video futhak le pader de pin pen chithan pon lo nang athema pinia video bang la non Assam long TET 2022 ko Mantu arni mala pen ko so det ma lai hui apathak sinili bana piklang ponpo la pen ko son si kai fly nei ma form ko nat pen se download nei ma jul lai hui sinili na than bon pola se nali tum na so video lang mission polden nali tum share pon ektha la pen like comment lai hui bang tineri no la pen kai ke so nali tum la intro bang sab sa lai go intro lang det benefit video le chingpon philona tangte intro lang igon la penjong snalitum lang dami pulote la so video description long stamina nalitum link long po la so link long ber penalitum details sa hi bangal lang dami lo la penalitum ta dak thek pon long in nili la pen pini bang la so te da puthak le chi thon nang la pen nalitum dak thek pon long. Here is the good news for all Assam state application who want to apply for Assam TET application 2022 for teachers job. The Rashtriya Madhyamics Shiksha Abhijan Assam has released that notification on the official website that theglongbon panalitum talapen adet ba nalitum dak 24 October to se toklos tame lapen dak to son hai hui du oras nalitum pore ekdam tame lapen lang pontona kaprek det hai hui lang pontona lapen especially TET Assam especially TET 2022 important details banalitum lang pon paprangon lapen nalitum dak thek long pon department banalitum government of Assam elementary education Assam Sarva Shiksha Abhijan mission pen lapen dak exam amen banalitum dak thek ponong po Assam teachers eligibility test pulo lapen exam level bang state level lapen application mode banalitum dak thek ponong po online lapen language bananitum English Hindi Assamese Bodo Bengali la pho an long poni nanitum dak lapen category bang dak application form la lapen adet bang important det bang lang ponthona application form det bang adet bang nanitum dak do ulang non tas tamini li advance nanitum han nawan na than pon idelo dak pen 15 September to 25 September on last date asi chithik mexico melo last pen official website nanitum ssa.assam.gov.in da khomri dam iglutan nanitum thek ponong po lapen ingsi important in hai hui bandak tok pon lo nanitum education qualification for lower primary test nanitum da 2 years diploma la elementary la high education nanitum da kapore un nang pola pen candidate must have passed 12 class with 50% marks on the nai lapen upper primary level fund bananitum candidates qualify bachelor degree and 2 years diploma elementary education lan unnang pola pendak lai hui ki tokdo napen abisinang ne 50% marks maximum bangnang punanitum napen Assam TET exam application fee lang damlo pulte nalitum dak pen thek ponloi general category tumhanne 500 lapen SC plans lapen ST hills tumhanne OBC lapen PWD tumhanle dak 300 lapen adet bang dak lang pon iglona
Adet banali tum tadak thek long pon po Assam TET 2022 date 13 September pensi dak announce po lapen starting date TET application form banali tum dak 15 ani pen long pon po lapen kijut sia date mane last date plot nali tum dak 25 September 2022 an thek ponong po lapen exam adet banali tum dak 24 October am thek ponong po lapen dak declaration of Assam TET admit card banali tum dak pen 10 October molam long pon po lapen result bang dak non available son pus dak bikolang la se result adet banali tum dak fix phelang mate thek ponong lela la si kuson se apply ma pule nali tum first candidate visit the official website SSA Assam application assamgovernment.in la sodim nali tum visit nang po lapen on the home page to click the latest notification section lapen click on the Assam TET exam notification open the read all the information carefully lapen after that click on application form lapen afrang sinalitum madule apply sta nalitum la so website long bang dam ignang po lapen dam der hoda home page lo nalitum notification thegloi la Assam TET exam notification asodim nalitum ber nang po lapen hoda nalitum details hi bang pore nang po lapen dat nalitum application form long ber thuna application form long ber dat benefit start to fill application form with the requirement details lapen nalitum kenang so the details an banali tum hadak pen pachok ponon lapen upload the scanned documents as per the requirement nali tum pp documents dak nak hangmal an upload nang po lapen pay the application fee with online mode lapen nali tum kaan mala application fee la sotangka banali tum online mode pen payment nang po Google Pay mate Paytm lapen kaprek lahai pay nang po lapen finally take a print out the application form future use lapen nalitum application laso form ban nalitum print out that out nang po xerox that nang po lapen Assam TET admit card lahai hui nalitum dakpen long pon po manalitum la por nang le lupul te apply lo hai hui lupul la click here to download Assam TET admit card long nalitum dak thek pon long po lapen syllabus ai hui ta nain te dak nalitum long pon ponon pe nalitum pre application kuri non lapen roll number date of birth lahai hui ta nalitum dak pen long typo lahelo lan chorlo las nalitum labang nili advance na pidalo nalitum pan pachini nang pusi lasi monon mo madule togdonista joy kelan ana det penalitum chini peprang etsikime chini meg etsikime las nalitum no so channel long jong se kimi nang pole subscribing on lapen video ka anma ki onalitum share pon ikthala so video lapen pinia video la mola anchola views ba non monom ki wang kom mola sin nalitum por chipi pen lang iktha mate share ikthala so video ta lasi pinia video long bang la ancholo lasi mo next video long le chitong tunang do me thakme kado kaveta Kardom